Mipi hna, nihin ni hi Kawlrampi kong vun thawk ko usih. Kawlram ah hin kannih nih cun C3C kan ti i hi C3C Kachin, Chin, Karen tiin a kalmi hna bu nih hin atu hi NUG he ṭha te ceih i a Kawlrampi hin atu hi operation kan tuah ti kha a Kawlram pumpi in operation ṭha tein sui i kan tuah ti kha rak kan theihpi u ti ka duh. Cu pinah naite ah nan theih bantuk Nginawng ai timi hna Shan lei kha atu hi kahdohnak an vun thok ve thluahmah. Nihin ni ah ṭha te a kapmi cu Kachin si, Karen si, Kaya si, kanmah Chin kan si, AA si. Atu i a daimi Shan lei zong kha Kokante TNLA zong kha atu hi an vun thok thluahmah. Nihin ni ah kan raltuknak zoh tikah hin khuaruahhar in Pathian nih lam kan hruai ko. Khuaruahhar taktak in lam an kan hruai. Cacun nulepa u le nau hna kan i Chinland chungah ral kan dohnak ah zeitluk in dah Pathian nih an kan umpi ti hi khuaruahhar bak khi si ko. Naite Tunzang kah Cikha kah ah khan atu i Min Aung Hlaing he ai khatmi ZRO ZRA nih lam ah hin phungtling in ambush an kan tuah. Amah ral va tuk kha cu a fawite. Ralhrang tuk hi cu tluk pi har lo. Tutan kha cu khuaruahhar sinak a ZRA ZRO nih vanlawng a auh khawh cu. Kawl ralhrang vanlawng hi auh khawh cu. Anmah hrialnak ah anmah ka lamkip ah takhan anmah tuknak ko ah hin khi kan ba deuh ti awk ding si. Cu a Chinland chung i raltuknak vialte ah tutan ni Tunzang hi a har taktak khi si. Amah ral umnak va phak ding ah khan lam thluan ah khan takhan hello he tiah ZRA nih cun a kakip i ambush rak tuah si tikah khakha khuami nih le khuate vialte nih an zaam tikah kan ralkap hi nithum bak rawl lo in a cheu ralkap mu ai ruat ko u. Khakha vanlawng auh i a vanlawng i a rak he jet fighter nih khan a duh paoh ṭhuat ta. He a ra i ZRO nih auhnak paoh ZRO a kahnak paoh lam khin ṭhuat lengmang a ci kha ding a tunzang tiang ah khan tapak khin chunzan aa hel i jet fighter nih khin rak kah hmasa si. Mah jet fighter i a kahmi kha nan theih bantuk ani kha cu pahnih in tikhin bom kha kah. An hnu cu zeitin a kah ṭhan ti ahcun vanlawng pawl holh in kung tin le in kan ti lai cu a paw hitin ai ongmi kha mah pakha a paw a ongmi khan a takhan week khat tlak an hlei nga a bom hlei nga pakul tin a hitin ruah sun sur tar ko maka he kan nau le nih khan vanlawng kahnak khan an ṭhuat ve. Mah lawng khan a kir ti si. A hnu cu a ra ngam ti lo. Chim duhnak cu chun le zan he a voi in rel ai voi 40 leng cu si lai ti. Vanlawng hi ti ṭhuat nia. Kha vialte ṭhuat ah khan a vanlawng bom hin kan nau le hi Pathian nih a huhphenh hna i ahohmanh Hmapu zong kan um lo cu. Hmapu zong an kan um lo cu. Khat tluk hei ruat ko law bom voi khat tlak i hlei nga pakul ti a rul rul i thlak mi a daw. Hi maw te an kan chiah tu cu kan Pathian si cu. Khakha an i thawh ruangmang i anmah umnak kha lak si tikah an ra khuapi khuachung bak ah hin atu bantuk ṭaih in a tang ah ṭha tein pangka an i siam. Maka cungah cun a leng hin thir hling hi pathum hi ti na kulh dih. Pangka ka rawh he. Bom cu bom cu ka kip ah khin an kap. Maka chung pakhat cun cerep in kan nau la kha an thir hling hei ruat ko la mu raltu bal nih cun nan theih chinchin lai. Thir hling kan ce i maka kan lak bom vialte se a chung an lut an ṭhuat hna cu. Cu mah lakah cun helicopter in he vanlawng nih heli ṭhuat hmasa hnu helicopter nih minung he a rak thlak hna cu. Mah minung kha a vun thlak le cang kan nau le nih drone nih an dawi cun an ṭhuat colh. A minung hi hi tiin bom drone bom hi an thlak i Kawl ralhrang hi van ah a hlawt bak an i hlawt. A thimi an tam. Atu kan theih thluahmah mi cu ramlak ah a tlimi pawl kha an va thi ti so hei. Mah ta kan si tikah atu tan zong ah hin Pathian kan lei um tikah kha zong zong Tunzang le Cikha le amah a Tunzang le a Cikha ka cu a lam hrim i ka tam tuk. Kha vialte chung khan nu le pa u le nau hna thla a cammi hna rawl ulh i thla a cammi hna catlo te thla kan campiakmi hna nan thlacamnak kan sinah ai phuang ko ee. Kan sinah ai phuang ko. Pathian in kan pi timi kha le hi Pathian thaw tein teinak kan hmuh timi kha vun chim ka duh ko. Zeicadah Tunzangpi hi tluk huammam in ralhrang nih a ven ti hi a sullam um ve hoi. Zeicahtiah cun cheukhat nih cun nan theih lai, cheukhat kan Chin miphun nih a thei lomi a Tunzang hi Cikha area vialte hi Bingcin hi ai cawmmi an si. Maka kha Kawl ralhrang nih khan mah bing kha a khun a lak. Zataro nih a lak. Takhan khika area vialte khi drug sal in kan rak um hna. Drug cin in takhin zalonnak a rak pek hna tikah nihin ni ah kha vialte an lo vahmi vialte kha Khika i kan u kan nau bak si vemi a cikha lei a tunzang lei mipi kha a darak sal bak khan kan khamh khawh cang hna tu ah. An i lawm tuk cio. Khakha. Hi vialte kan tuar innak hi a phu ko kan ti. Hi vialte kan tuar innak, kan fahnak le kan thihnak a phu ko kan ti. Kha vialte khakha a zat ar e le amah Kawl ralhrang nih hin khakha a rak tuahmi vialte kum zeizat ko mu atu ah hin kum 30 kum 40 hi tawh tak khan an kan tuahnak hmun si. Cun mi Aung La nih hi ko ka tuah lai ti Chinland chungah hin maka te lawng kha Darak he mipi he te khin a tei te maka zawn ah khan hei zoh ko law. Kawlram sin i election yu ko pui a tuahnak ko ai maka kha chiangkhai phungphyu i khan ai thok i ralhrang a bawmmi ah khan a chuakmi ram si. Khakha an duh cam a si tiah cun an duh hlah. Takhan darak khan a vun rengh tikah le takha amah kha pek ding ah atu tan yu ko pe tuah ai timhmi ah hin Tunzang vialte nih khin ka tei lai i Chinland nih an ka duh ti kha langhter ai timh caah kha zong zong hriamnam phunphun hman in takhan a khamnak si. Sinain a dikmi ral kan duhmi si caah Pathian kan lei ah a ṭang i nihin ni ah cikha tunnak teinak kan hmuh. Teinak kan hmuh. Nihin ni ah fiang te hei chim ko si ahcun nihin ni ah hi ralhrang teinak hi thluak lei zong siseh, lungthin lei zong siseh, theihnak hngalhnak lei zong siseh, hi teinak ding hmennak ding zong siseh, Pathian nih an kan pek ko. Pathian nih an kan pek ko. Cacun an kan zohtu vialte hna kuan lawng hi a baumi si. Kuan hi tu tawk nei si ulaw kan Chinland hi cu kan Chinland hi cu Pathian thawng kan tei ko lai. Kan tei ko lai. Kan ralbawi pawl hi an fit tuk. Kan ralkap pawl an ralṭha tuk. Naite hna cu khatluk bom an kah, an but an tuah, an tuahnak paoh bak an dawi ko. Atu hi Kawl ralhrang tampi kan tlaih hna i khi CNA ti cang ah cun kan ther cang an ti. Ruat u, nu le pa u le nau hna. Hi cu CNA an si cang tiah cun an upa in a ralkap tiang an ther ti si ko. An nupi fale a au bak an au cang ti si. Khakha kha bantuk ralkap ṭha, kha bantuk pasal ṭha aa neihmi miphun kan si tikah zei kan ti hnga? Nan hacang i rial rih ko u. Zei kan ti hnga? Teinak le a kan panh thluahmahmi cungah teimi hi mithmuh kuttong in na hmuh thluahmahmi cungah kuan pakhat in rak kap ve u law ti hi kan duh ngai ko. Mino na si zongah, tar na si zongah, nupa na si zongah kuan pakhat te tal hin ralhrang rak kap ve tuah. Pastor na si zongah kap ko. Khrihfa upa na si zong kap ko. Nubu na si ah kap chinchin. Nangmah kah hi kan herh ve ko tu ai. Nangmah nih rak kah bak hi kan herh ve ko. Mah cun hei cang ei rial ko. Na lung ngandam ahcun rian te cu kan ṭuan ko lai. A phaisa te cu kan hmuh ko lai. Ui hrimhrim hlah zei kan ti hnga. Ani hi Kawlram pumpi atu hi ramkip nih an vun zuan hnawh ve cang tikah ni ni ah a Kawlram a politic pi ah hin vawleicung ram vialte zong hi nihin ni ah Kawl hitin a buk i seh an timh cangmi cungah nang kei daithlang hlah usih. Nang kei daithlang hlah usih. Kai ual ngai cu kan nau le pasal ṭha pawl hi sizung an rak phan. Timbia kan ruah hna hmanh ah ka pu atu hi an ka ṭhipi mak dik a ka kal colh lai ti lawng an kami pawl kan vun hal tik hna an ral ṭhat ding ka ruah. Hi tluk ralṭhat hi ka ti. Kan pupa hna Mirang chan i kan pupa hna Japan chan i Chin cu an ralṭha, an ding an fel timi atu tan ah kan hmuh thluahmah. Ralṭhat hi aw, dinfel lo cu ralṭhat khawh si. Hi vialte ka experience ah hi. Dinfel lo ahcun ralṭhat kho si lo. Politic na ṭuan zongah, ralbawi na ṭuan zongah, company na ṭuan zongah, na dinfel hmanh bia na chim ngam lai. Bia na chim ngam lai. Khrihfa upa na ṭuannak zong siseh, biaknak hruaitu na si zong siseh, dinfel hmanh teinak zong na hmuh lai. Ca cu ni ni ah hi kan fa kan nau le ka zoh tik hna, ralbawi pawl ka zoh tik hna, an ralṭha tuk. Ka pu aw, kuan tu hi duh tawk hmang tuah usih. Kan i thap bak hna lai lo an ti ko eh. Ka hi tluk vanlawng zong hi an ṭih lo cu. Hi bicycle na eh hi phone na do video an hei zaih men ko hna. Khat ka vanlawng thong pom thong an hei zaih. Khakha cu zoh ruat u law Pathian nih khuaruahhar in kan miphun hi an kan hman cang. Pathian nih khuaruahhar in kan miphun hi an kan siamsiam tuk. Mah cu ahcun thluachuah timi hi a dawnzia kan thiam hau i nu le pa u le nau hna tei na duh tuk tei kan duh tuk ve. A rannak in tei khawh ding ah ni nih a kip ah atu zong hi ral kan tu thluahmah hi. Dit bak lo si. Mah ca cun atu zong ah ai tu thluahmah ko tu hi. Atu zong ah heh chet tet an kal thluahmah ko. Mah ka chungah khan thlacam hi teinak bak si. Rawl ul khomi nih rawl ul bak tin cat lo bang thla rak kan cam piak. Cat lo in ral kan tu ve hi. Taithlang citcet lai u ci. Rawl ul thlacam bak khi ramchung ramleng thla a cam khomi nih a group tete in zei kan ti hnga? Rak kan daithlang hlah u. Cat lo tein i sawm u law chun zan cat lo tein thla rak kan cam piak u. Nan thlacamnak kan cungah a lang bak chim awk zong kan thiam. Tatte kha ding tatte kha ding a tam. Mah cu pasal na si, nusal na si. Chin miphun ni ni ah ral kan tuk ning hi kan i hleng hna lo i ral tuk timi cu hlen khawh zong si lo i ai tu cuahmah cungah nang zong nih kuan kuan khat te tal aho paoh nih na umnak hmun te khan a kuan tal in rak tu ve, a thlacam tal rak tu ve, a thluak tal rak tu ve lo thapek na zong tu kan dihlak in kan dihlak in kan miphun pin ral kan tuknak ah hin aho pakhat te man bau lo tein tu ve ti kha sawm kan duh ko. Teinak hi kan hmuh thluahmah. Pathian mi nih teinak an kan pek thluahmah. Ralṭhatnak an kan pek thluahmah. Hi cungah hin khuaruahhar taktak in Pathian nih kan miphunpi ah an kan umpi ko caah nang zong daithlang lo tein holh tu hi tam lo tein ṭuannak le peknak tu hin atu a zohtu vialte ka pe ve ko he ti hi nangmah le nangmah naa theih bik ko caah atu ka pe ve hrimhrim ko hi ral hi ka tu ve hrimhrim ko ti kha kan miphunpi in hi ral hi tu usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kai lawm.